Dziko la Malawi chilungamo kulibe, ndipo zikanakhala kuti munthu umasankha kobadwira, anthu ambiri akadakana kuti asabadwire mu dziko la Malawi poganizira mavuto komanso nkhanza zimene akukumana nazo Amalawi. Monga mmene ndakhala ndikunenera ine ngati purezidenti wa anthu osauka kuno ku Malawi woyamba kunena kuti zikanatheka kuti maiko anakonza malamulo apaderadera kuti munthu ukhoza kumapanga transfer kuchokera dziko lina kupitanso kwina, monga mmene amapangira masukulu komanso malo osiyanasiyana ogwirira ntchito. Amalawi ambiri akanachita transfer, akanatenga matransfer kuchoka dziko lino kupita maiko ena akunja, ndipo mosabera mosaopa ndiye kuti mu dziko lino mukanakhala chakwera ndi azibale ake ndi anache ndi mkazi ache mwinanso ndi nduna zache, komanso ndikukayika ngati ndunazo kapena anthu ena onse a MCP akanakhalanso m'Malawi muno, chifukwa umphawi umene uli muno m'Malawi sukuona kuti uyu ndi wa MCP, sukuona kuti uyu ndi wa UDF, wa DPP, wa Ford, ukungomenya wina aliyense. Umphawi umene uli lero sukuona kuti munthu uyu ali pa ntchito kapena uyu sali pa ntchito, ndipo amene ali pa ntchito mwinanso amazifunsa mafunso kuti ndinkaziputiranji ine kumalowa ntchito, chifukwa mavuto muno m'Malawi afika pa inde, afika pa zaoneni, afika pena ponena kuti pothesa nzeru. Muno m'Malawi chilungamo mulibe. Amene akumapeza chilungamo ndi amene ayandikana ndi purezidenti, amene ali olemera, amene akungoba ndalama, amene chawo china chilichonse akumagula through taxpayers money, amene ndi amene akupeza chilungamo muno m'Malawi. Zaziwika sopano kunena kuti apolisi amanga munthu osalakwa amene akumuganizira kuti ndi wabakiri muluzi TV. Izi ndikunena chifukwa munyawa yake wabakiri muluzi TV yo watulusa audio video usiku wathawu owauza kapena ouza ziko kuti iye alipo ndipo sali musero. Izi zikungoonesa kunena kuti polisi yathu ndiyolephera, polisi yathu yachokano somano pa polisi koma yasandukano gulu la miseche. Polisi yathu is no longer a professional police, koma iyo ndikagulu kanthu ka miseche kongofuna kuti azisangalasa anthu a MCP ndi President Chakwera. Izi takhala tuli kunena mbuyo mukunena kuti malo ogwirira a polisi kapena ntchito kapena institution ngati ya polisi ikuyenera ikhale independent. Koma kunoko ku Malawi nkhani zokhuza na democracy zimangokambidwa pa mwamba. Izi zimangokambidwa pa pepala, koma kuti tipite pa ground tikachite apply the action mupeza kuti ziko lino sila democracy, ziko lino ndila one party system, especially now pamene a MCP akulamulira. Anthu ambiri akuzunzidwa kwambiri kundende kuli anthu ochuluka. Ine ndamva chisoni ndi zimene zikuchitika pa Kasungu prison. Ku Kasungu prison ngakhale olomazi okumwa akumatunga ku Chisime, ku Nsinje kumene sokwayandikana ndi sewage. Ndipo tithokoze community ya ku Kasungu makamaka a certain Burundian amene amapanga business yake komanso ndi munthu opemphera, ndi amene amawathandiza anthu aku Kasungu kuti mwina akaidi amene wa aje nsima. Nsima ikumagawidwa ku Kasungu opanda ndiwo. Mazi kulibe, china chilichonse kulibe, anthu akuzunzika kwambiri. Ndipo kuzunzika kuti sikuti ndi Kasungu prison yokha ayi, ma prison ambiri muno m'Malawi anthu akukhalirako umozi omwewo ndipo akukhala movutika. Even nambala ya akaidi imene inayenera kuti izisungidwa at a particular prison ndi nambala so alarming, nambala yochuluka kwambiri yonena kuti anthu kumene koko akhoza kumangofa.
koma tili ndi atsogoleri amene chidwi chawo chilipo kuba ndalama. M'Malawi munomo anthu akuzunzika koopsa. Anthu leroli tikamamva kunena kuti apolisi amanga munthu mwana wa abusa ambeza ku Blantyre, komano ndikumamuganizira kuti ndi wabakiri Muluzi TV, yeti mwini wake akukana. Zikungoonesa kuti tili ndi anthu opepera kwambiri. Tili ndi polisi imene cholinga chake sikuziwa kuti kodi anayikhazikitsira m'malamulo kuti zitani. Ine koma maganizo anga ambiri ndikuona kuti kuno ku Malawi zinthu zikulakwika, kupatula kuti awa olamula awa akupanga zimenezi, koma vuto lina lalikulu ndi opposition. Tili ndi wiki opposition. Even olo muone nkhani imene yangozi imene inatichitikira pa 10 June. Muone mbali imene atenga a opposition is so minimal and so worrying. Chifukwa opposition ikanakakamira kuti nkhani yakafukufuku iyoyo itengepo mbali, koma anasira aboma. Aboma akupanga zinthu zopusa zambiri, kuyambira mmene Chakwera anatenga dziko linolo kuma kukhala president. A opposition akhala akuonerera manyaka akuchitikawa, kubedwa ndalama zosiyana-siyana, kunabedwa 30 billion. A opposition sanapange kanthu. Kunakapetisidwa ndalama ku bushari, a opposition sanapange kanthu. Kunatengedwa ndalama kupita ku pharmacy, a opposition sanapange kanthu. Kunabedwa chimanga ku NFRA, opposition yathu palibe chimene ikuchitapo. Ndiye ndikumadabwa kuti kodi ino a opposition mmanena kuti mukuyimirira ndani, andipo khala kuti mukufuna mukhale mpaliament kufuna kukhala usogoleri. Usogoleri umene mukufuna inuwo, mukufuna usogoleri wake utiwo. Opposition mukugona kwambiri, mavuto amene akukumana ndi amalawiwa mukupangisa ndi inuyo a opposition, and at the same time you are not united. Sinambe ndaonapo ineyo a UDF akupanga sonkhano limodzi ndi a DPP. A DPP akupanga sonkhano limodzi ndi a Ford. Inuyo panopa nthawi yokuti mugwirane manja, mukhale united ndi inoyo pamene amalawi akukumana ndi mavuto osiyana-siyana. Ndikamanena kuti tu amalawi akukumana ndi mavuto osiyana-siyana, mundimvesese. Ndikulankhula ndi inu opposition, mundimvesese mukanakhala so united. And nthawi yonena kuti inu a UTM, a Ford, a DPP, a UDF mukhale mini sonkhano extraordinary, muganizire kapena muzukute zimene zikuchitika muziko lino mavuto akukumana ndi anthu, because you are the only hope remaining. The only hope for Malawians ndi ino a opposition. Koma zimene mukupanga ndizodabwisa kwambiri, mukulekerera agalu awa afisi awa kuti azipanga zonyasa muno Malawi. Mavuto osewa because you are not checking them. Ine ndimakumbukira nthawi ina ku DPP kudasowa chimanga, nthawi ya Achaponda kudasowa chimanga. What did the opposition do? Kuzeraso kwa Chakwera imweyi anayitengesa boma pakana ndikukhala ndi inquiry, anthu ndikumakumana ku parliament. Koma awawa akupanga mablanda every day ndi blanda, every day ndi scandal, every day mumva nkhani. Koma opposition yathu ilipe. Ukamamva kumene kodi ku UDF ko kuli ndani, ukumamva kuti kumene kuli aliri andipatero ndi atupere Muluzi. Nanga ku DPP ko kuli ndani, kumene kuli Arthur Peter Mutharika ndi gulu lawo la Namalomba ndi Achaponda. Nanga ukamamva uko ku Ford ko kuli ndani, ndikumamva kuti kumene kuli Enoch Chihana ndi Timothy Ntambo. Koma inuyo anyamata ngati inuyo, akuluakulu anzeru ngati inuyo, anthu ophunzira, mukulisiya zikoli ndithu amalawi azirira, mukulisiya zikoli anthu azingobamo, mukusiya zikoli kuti anthu ngakhale mankhwala muzipatala, kupita ku chipatala panadolo yemweyi panadolo akukuza kuti panadolo kulibe. Mankhwala amalungo anangofa ngati nkhuku. Mankhwala kulibe kuchipatala. Yeti ino a opposition chito yanu number 1 ndi kuchita check kuti kodi is boma doing the right thing.
tikapita ku masalaries ya anthu inu ya opposition ndi amene munayenera kuti mutenge leading role muone kuti kodi masalaries ya anthu kuchokera kwa amwenye kapena kuma private companies kukafika mboma kodi anthu akulandira masalary otani kodi ndi economy ya ziko mene ilili salary iyi kumukwanira munthu anthu amene amagwira ntchito wamba amene kapena alimi zinthu zawo akugulisa pa mitengo yokwanira zonsezi niyo mukupanga ndinu a opposition lero tapita mukaone mmene anthu akuvutikira anthu amene anapuma ntchito ma pensioners kuwaona kuti awoto anali a director aku agriculture awoto anali abwana aku ministry of health awoto anali a nurse awoto anali a headmaster awo anali aphunzitsi inu mukhoza kugwesa misonzi anthu akuvutika kupita kumene kuja kuti akatenge ndalama zawo kulibe malamulo amanena kuti munthu akachita retire akuyenera pa between 3 to 6 months ampase ndalama zake ndipo ndimakumbukira ku parliament tinachita pasi lamulo lonena kuti aboma asamamusungire munthu ndalama zache munthu akuyenera azidya ndalama zache ali moyo tikunena pano ena anamwalira anasiya ndalama zawo kumwalira koso anamwalira chifukwa chokuti anapha ndi aboma chifukwa chosapasa ndalama zawo kuapa chifukwa munthu ngati sukulandira chinthu chako umapsa mtima ukapsa mtima BP imakwera umamwalira ndiye kuti anapha ndi aboma chifukwa akanakhala kuti ndalama zawo apasa anthu omwina ali moyo koma zonsezi ya opposition basi muli sekerere dengerere ni nthawi imene isomano muli inu basi phe osapanga kanthu mukufuna last minute ndiye muuzanena kuti tifuna tipange mgwirizano 11th hour nthawi ino ndi pamene opposition mukanakhala a united block kuona anthu akuame ena amene anachita retire pakana lero ndalama zawo sanalandire pali anthu ena bambo Chibwana ndi anzawo anamangidwa nthawi ya Manke ni Chigawa imfa ya Manke ni Chigawa kunena kuti iwo ndi amene anamuombera Manke ni Chigawa ndipo ndikanakondwa ngakhale boma ili kuzera kwa inu opposition mukanapanga commission of inquiry zamanti ni Manke ni Chigawa kuti pakana lero chilungamo sichikuziwika ndipo tikunena pano amene anamangidwa nawo Manke ni Chigawa amene anamangidwa ndi mulandu wa Manke ni Chigawa pakana lero khoti linalamula nthawi imeneyo kuti alandire ndalama zake pakana lero akuyenderabe tikunena pano zulo akuluakulu anthu okalamba athamangisidwa ku Capitol Hill atapita kuti akatenge ndalama zawo akafunse za ndalama zawo aphike pompo sima athamangisidwa ndizomvesa chisoni anthu akuzunzika kwambiri m'Malawi munomo even njala imene tikunena njala iyi kunoko njala iyi ndiyoopsa kwambiri malomo kuti boma ligule kaye chimanga kwa ma traders akonkuno ku Malawi akukagula chimanga ku Tanzania ndi azilengeza pa TV paja TV ya MBC paja ili ndi even ma directors aje makape okhaokha azikalengeza kuti boma labweresa matanzi achimanga cholinga basa zingoba osagula chimanga muno bwanji kaye kwa anthu anu munthu wanzeru umayamba wampasa mwana wako chakudya kena kozikapereka chakudya kwa anthu ena koma boma ilili ndi boma lokuba likumathamanga kumakapereka ndalama zimene zasowa kale Malawi munomo kumakapereka maiko akunja mulo kuti apereke ndalama konkuno alimi konkuno ma traders akonkuno azinjoya ndi boma lawo pena paliponse pali corruption pena paliponse ndipo izi mukapusa inu a opposition mukapusa siku lina muzandikumbukira mutaberedwa zisankho mukuwalekerera anthu awa kwambiri kuwalekerera kuwapa salumu yokuti azipanga zopusa lero ndi awa aisandusa ziko lino kukhala a police state ingomanga anthu chisawawa mukanayenera muzuke kumene mukugonako a opposition kumaona anthu so energetic koma ndithu nonse amene ni makape nokanoka makape palibe chimene mukupanga simukuwathandiza Malawi mavuto amene akukumana ndi Malawiwa akukumana nawo chifukwa cha inu a opposition you are sleeping too much Bon Kalendo the DC mwana woopsa kwambiri amene sinimawopa wina aliyense